АллахӀа дина долуш оцу дукхаллах хила болуш болу мера. ЛадогӀанчо ладогӀар мера, дика ойлийчо дика ойлар мера. Алла Дала халкъе дин кхайкхо ваийтина волу Делан салам хила цунна, Делан элчанна Мухьаммад пайхамарна. Делан элчанна доьзалш, цуьнан асхьабаш. Делан элчанах хӀоттавелла вешан, вешан устаза, Ӏовдийна, велийна. Делан элчанна дера Дала дика дина бахкийтина болуш, Делан цӀеначу меттара шайхашна, эвлаяашна, устазашна. Делан элчанна вешан устаза, Ӏовдийна, велийна карахула. Дуьнен чуьра эхарт вирзича, цкъа Шамана хас къастийна, Делан дуьхьа цунна белахь вай. Муртаза-Ӏелина а бина, Хадишатна а бина, Дей-Солтина а бина, Хири-Солтина а бина. Дегахьара, ненахьара, хӀара Шахь-Солтан варисаш болуш, кхана бала хила кхачалуш, хӀокхеран дуьнен чуьра эхарт бахьанаш, эхарт охьуш кегийчу нах, баккхийчу нах, Делан дуьхьа хас къастийна царна белахь вай. Вешан устаза, Ӏовдийна. Дена, нанна, бажарна, йижарна, доьзалшна, боллучун цӀийнан охьа. Вешан дайшна, наношна, бажарна, йижарна, доьзалшна. Кху махкарчу, кху махкарчу вешан бусалба нехан кешнийн охьалуш. Лела дина гӀо деш долуш, Делан къайлаха лелаш долуш орцанна. Делан элчанна, вешан устазна, Ӏовдийна, велийна, бала хила кхачалуш, дуьнен чуьра эхарт бахьанаш, эхарт бахьанаш массаршна. Я Раббана, я Дела, воккха Дела, тхан эшнарг кхочуш бай, кхочуш хилар къобал бай, даржа мулкахь сов баккхий, и мел Шаме цаьрга дӀакхача. Эй, Дела, воккха Дела, хьайгарчу къинхетаме, хьайн элчане шапаӀате, устазерчу пайде, дикане, орцане, шапаӀате, и Шам кхача велахь, уьш кхача белахь, тхо а кхача делахь. Ай, везан Дела, ай, воккха Дела, хьо хьайна дуьхьал баьхкина царна гечделахь, и дахка ца долуш тхуна гечделахь, Мухьаммад умматана, бусалба халкъана, къилбан охлун гечдойла къинтӀера вала, везан Дела. Ӏабдулхьамид. رب العالمين. آمين. وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين الأحياء منهم والأموات. اللهم تقبل منا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. محمد. الفاتحة. О, аша оцу кӀентан да вара и, оцу Султан да Махьмад бохуш, Ведана. Шахьсолий тун да хуьлуш вара и. Хьуьнаш байта. Иза гӀуллакхахь лелла стаг вара и, Ӏела гӀуллакхахь лелла хьалха. Грамотный стаг вара и, чӀогӀа гӀазкхи вара, чӀогӀа стаг вара и. Оцу Махьмад дийцара, шайн юьртахь лелла, чӀогӀа лелла, хьан зулам юкъавелла. И дисне ца дуьтуш, дукха адам тӀетеша гӀуллакх ца хуьлуш, иштта лаьтташ гӀуллакх долуш, берлой санна, адам керта дӀахетта лаьтташ оцу нехан. Цхьана гӀора долуш нах бара уьш. ТӀаккха дуй хьуна, цхьана дийнахь дуй хьуна, ша ма оцу наха юкъа гӀерташ вацара хӀунда аьлча, ша гӀуллакхашка лелаш, дӀалелаш волу дела ша. Ша боьха стаг вара алара цунна дуй хьуна. Ва кӀентан стаг вара ша шена ала, ша боьха лелаш стаг вара вара. Ткъа борша санна стаг вара иза. Махьмад. ХӀа? Йо дуй хьуна, кху кӀентан да ву иза. Йо дуй хьуна, оцу Ирсиле веккъа нах бу. Ша шайн чохь йовха хан яра иза, корамашка вийна вара ша. Аьлла, и шена а хетар бахьа дуй хьуна, ша стенна кхойкхур ву, мел дика нах бу, ойла дуй хьуна, хьажой бу, молланаш бу, дешна нах бу. Ша хӀун йира цо аьлла, и дагадеара шена бахьа. Юха делахь вахара ца вогӀур аьлла, вахара ша бахьа. Хьан вало ван вай Махьмад, цхьаъ керта ца вуьтуш хилла и нах дуй хьуна. Юха чӀогӀа дуй хьуна, юха дийр доцу, юхатоьхна хилла цара. Хьан вало Махьмад ван вай, оцу наха вай догӀа хаийта ша вахийтира бахьа. Ша. ТӀаккха дуй хьуна, цо аьлча, ша кӀезиг йоккхур вара бахьа. Дела иштта дуй хьуна, ша вахана хӀума бохуш, вахара ша. Цхьа кӀел метта ца Ӏайра шена, дуьйхьа охкуш долу. Ва Махьмад, хьо лаа вуй, лаа вуй, оццул чӀагӀбелла бу, иштта хьаьвзира шена. Ша дуй хьуна, Ӏелаш тӀедогӀа хаийта ваийтина ву, элира бахьа. Хьадуьйла ала цаьрга аьлла дуй хьуна, дар хьадуьйла ала Ӏелаш бахьа аьлла, цаьрга юхаделча, юха ша дуй хьуна, и кхаъ баккха юха вохуш, адам и хьела хьан вохуш вара бахьа. Цхьаллиг цхьаъ дуй хьуна, царна дуй хьуна, стаг ца ваханера бахьа, цхьаьна бахьа аьлла, адам ца ваханера бахьа, оцу цхьаъ дуй хьуна. Шена цхьана инкарло яц шен алара, Махьмад. Цхьана хьажийна инкарло яц шен алара. Амма сан устаз Ӏела ву. Цунна ма хиира дуй хьуна шена жоп делла. Яле, яле, вай хууш ду, да, да. Яле. Вай. Хьан дисделира цхьа дош. Юьртара сох ас бохуш долчу наха вай кхайкхина ду хьуна. Махьмад валлина, и ца вахийча, вахийтарг вацара тӀаккха аьлла ду хьуна, и дагадеанера бахьа ду хьуна. Магазин доӀа де. ДоӀа де бахьа. رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الفاتحة. Сайд Мухьаммад, Аюб, Аюб, алахь вайн дегӀаш диза боху. Беккъан хьан вай. ДӀо дан ийр вай, дӀо. Беккъан хьан вай. Идиятан я Цхьадела, хьан тӀехӀетта бен хьаха. Къуръана Ӏайатта шайтӀа мунепикъ ялдинчо. Дала шена беллачу балийна собарна махкахь ваьллачо. Иши хьади вадихьи. Хетам я Дела, хьан тӀе хетам бе хьаха. ДегӀастанах къахетам, хьайна лелачу хенахь. ДегӀастана бусулба ШайтӀа мунепикъ ялдинчо. Дала шена беллачу балийна собарна махкахь ваьллачо. Иши хьади вадихьи. Юкъе баханчу беттан урсана муридия хьожа яйинчо. вайначу имана Ӏанарца къамел я виллинчо. Дистина дагӀу дисанна халкъу тӀе гучу бала шена тӀелаьцна махках ваьллачо. محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى روح نبينا وآله وصحبه ولأستاذنا ومشايخنا ثواب الفاتحة. ХӀинца ма-тара хӀокху каша можа тӀехьа ма гӀо суна. Салам боцу. Дестал хьовший, да? Дестал. Султан. Султан. Шу юуш ду? Султан, вот, да. А я запись переписать. Переписать. А? И чё, а я